Tikulandireni okondedwa omvera pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timapereka mpata kwa Amalawi osiyanasiyana kuti azitha kupereka maganizo awo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye lero tabwera ndi mawu a Mr Katakwe. Mr Katakwe akunena kuti inde ndi zomveka kuti Malawi Congress Party silikuyendetsa bwino dziko la Malawi ndipo pakali pano zinthu zambiri mdziko muno zayima kapena sizikuyenda bwinobwino mmene Amalawi ankayembekezera. Koma zoti tibwerenso ku chipani cha Democratic Progressive Party iwo akuona ngati kuti zimenezi ndi zinthu zopanda nzeru chifukwa choti mukuona kwawo akuti chipani cha dpp chidaononganso dziko lino nchifukwa chake mu 2020 Amalawi ambiri adasankha kuti ayi a dpp achoke pabwere chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye pamene a mcp akulakwitsa iwo akuona ngati kuti ayi tisabwererenso ku chipani chimene chationongera dziko chipani cha dpp koma tisankhe chipani china chanyuwani kuti mwina 2025 dziko la Malawi lingayambe kusintha. Ndiye tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti Mr Katakwe akuti bwanji pa nkhani imeneyi komanso ndi chipani chiti chimene iwowo akuona ngati kuti mwina chingatipititse Amalawi ife patsogolo kuyambira chaka cha 2025. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox. Wanu wanu Katakwe. Nkhani imene ndabwerera pano, ndifuna ndikudziwiseni komanso inu nonse mdziko lathu la Malawi, monga mmene mukudziwira kuti maulamuliro awa awiriwa taona kuti ndi olephera. Tidapasa nthawi kuti akhoze zinthu. Awa apita aja a DPP adalephera kuyendesa dzikoli. Kumalawi kudali mavuto. Apaso ku Malawi awa MCP alephera kuyendesa dzikoli, mavuto ku Malawi alipo akulu kwa basi. Nde ena amaona ngati kuti mwina itati ibwerere DPP nde kuti zinthu zikhala mmene adazisiyira pamene amachoka, kumene kuli kusazindikira, kusaganiza bwino. Chimene ngakuuze chiona kuti zimenezo sizingatheke, chifukwa pali mitengo imene kumatchulidwa pano ma social media, kumabwera mitengo ya nthawi ya Joyce Banda kumayerekezera ndi nthawi ya ino ya 2020, ndikumayerekezera nthawi imene achokawo apita Mutharika. Chifukwa tikafuna kuyerekezera mitengo, tiyeni titenge mitengo imene anayipeza apita Mutharika mu nthawi ya mu chaka cha 20, 2014, mitengo imene adayipeza apita Mutharika ndi mitengo imene adayisiya, ndiye tiwerengesere maperesentiwo. Ndiye tatenge mitengo imene ayisiya apita Mutharika, ndiye tiwerengesere maperesenti amene apanga awa boma limene lilipoli, limene tikuyembekeza tilichose tibwerese boma lina. Muona kuti anthu amenewa dziko laliwononga kwambiri, aliwononga kulisakaza dziko lathuli, a DPP komanso a MCP. Ndipo Amalawi tu ali wokwiya ndi zipani ziwiri zimenezi. Lero lino mukaona kunsewu kukuchitika anthu akupanga mademo, anthu tu ambiri ku mademo sakumapita chifukwa cha kwiyo ndi zimene zikumakhala ku mademoko. Kumayambiriro mademo ochititsa anthu omwewa osadziwika omwewa, koma amachuluka anthu kwambiri, anthu mangoti akomatu apa ndiye Malawi yakungana ye. Koma taonani, anthu akapita kunsewu nkhani imakhala kumeneyo ndi akapeni akuti chipani chija chidatiwonongera dziko chija chibwerere. Nde zinthu zimene zidafowola anthu Amalawi ochuluka kuti kumademo ku ndi azipani zosiyanasiyana, anthu azipani zosiyanasiyana Amalawi ali mmenemo, ndiye mukutchulanso chipani chimene chatiwonongera dzikoli, sizingayende. Ndipo anthu adakhumudwa, adasiya kupita. Lero lino kumademo pano kuli moto ku Malawi, moto oti Malawi wayaka moto. Malawi ali pamavuto kwambiri, Amalawi akuvutika kusowa chokudya komanso katundu kumangokwera mitengo ngati zija zikachitika zija. Nkhani yanga ikulu ndiyonena kuti Amalawi sali okhozeka kuvotera MCP komanso chipani cha DPP. Amalawi ali pa kwiyo waukulu kwambiri ndi zipani izi ziwirizi, DPP komanso MCP, chifukwa zawonongera anthu nthawi, zatayisa anthu nthawi. Nthawi imene izi kanakhati pali ulamuliro wina wakenso wabwino uja, dziko lisilikadafika mmene lililimo. Zinangochitika kuti jealous yomweyo kuchosa kuchiwukira chipani chimene chimayendesa dziko libwino, chipani cha UDF. Mistake idachitika imene japana makolo athu pano pa amali amayilira mistake imeneyi kuti zinakhala bwanji kuti zipezeke UDF ili kunja kwa boma pomwe idawina, Amalawi wonse adayivotera. Ena abadwa popano sakuziwa chimene chidachitika. Ndiye ndikuwuzeni chidachitikacho pang'ono pokha. Tidachita kuwukiridwa ndi a DPP, abingu. Taavotera, awina abingu poyerayera. Amayamba ku dziko likulisandutsa la nkhanza, kumayendetsa zinthu movuta. Amalawi amadandaula ndi mmene amayendesera Bingu zinthu. Mukudziwanso kuti mafuta amasowa ndi zina zoterozo. Ndiye ena chifukwa chozuzula khalidwe lonyasa limenelo ndi zimene zidapangisa kuti achoke, azipanga motakasuka kumbali yawo, aziononga dziko limomasuka popanda ena aliwonse kuwawongolera, kuwaphunzitsa. Chifukwa tu paja chipani cha DP musayiwa kukula mtima sikuti kwayamba pano, kudayamba pakanthawi basa. Adatulukira ife a UDF kuyambanso kumatimanga. Ena mukuziwa kuti acheya anamangidwapo, mukuziwa kuti Atupele Muluzi adamangidwapo ndi chipani cha DPP. Lucius Banda amene adapanga kampeni Malawi yonse ija kupangira ujenawa abingu adamangidwa. Mukuziwa kwamangidwa akuluakulu ambiri a chipani cha UDF ija. Kodi ena mukuziwa zimenezo? Sichinali chipani chabwino. Ndelero chipani chachili kunja kwa boma. Uwu ndi mwayi wa ife wa UDF kuti tibwerere boma mosavuta, koma zitengera atsogoleri athuwo. Pano pa nthawi ino imene anthu akulembesa ino, tiyeni sonkhano, tikufuna sonkhano kuti umene kuchitike, chifukwa ukachitika sonkhanomo, mukachitisa sonkhanomo, zimeje zilimbisa, ziwapasa anthu mphamvu, chifukwa anthu ena akumana mizidwa kuti a UDF kulibe, UDF idatha. Ayi, UDF ilipo ndithu ndipo siyingathe. Chimeje chipani cha Malawi wochuluka kwambiri, chifukwa ngati akuchoka anthu zipani zina ndi zina amene anali mbuyomo chifukwa choti pakati pa UDF yo sidapezeke pa ballot paper, ndi anthu ambiri zidakwiyisa, adakapezeka ku zipani zina. Komano anthu aja amene kuja abwerera, ambiri abwerera. Pamene ndikunena pano, ndapanga group mmene momwe ndikudabwa, ndikuona zinthu zachilendo kwambiri. Anthu amene timaona ngati azipani zinazo akuti onse akuti ndi a UDF. Ndi zinthu zosangalatsa kwambiri mwachiziko. Ngakhale pa ground sizikusiyana. Zikuyankhulidwa pano pa social media, pa ground so chimodzimodzi, palibenso chosiyana. Chipanichi Amalawi akuchikonda ndipo Amalawi amachikonda chifukwa makolo athu ambiri, 80%, 85%, ndidaphonyesa amene upepani, mundikhululukire, 90, 85% ya anthu zikomo adavotera 1994 chipani cha UDF, ndipo anthu amenewo sangachitaye miyala chipani chimene cha UDF. Sizingatheke zimenezo. Nde pa nthawi ino imene anthu akuyembekezera kusintha ulamuliro, ena sitikufunanso kuti muzitibwezeresa mbuyo kumatiwuzanso chipani china chimene chidawononga dzikoli. Zimenezo ife sitikufuna, chifukwa tikufuna kuti pano sonkhano uchitike. Ukachitika sonkhano, zimene zipereka mphamvu kwambiri, ndiye kuti 2025 akuluakulu boma litengedwa mosavuta. Zipani, musakopeke ndi zipani zina zichangosala chigoba chokhachokha, koma katimo anthu mulibe, chifukwa chamene dziko lamali analiyendesera. Komanso musakomedwe ndi kuchuluka m'misonkhano. Anthu amapita kusonkhano, kumapita anthu, wina aliyense amapita kusonkhano kuti akaonere. Masuku ano ndikusowa chochitako kumalawi pano, anthu akuvutika ndi njala, anthu angosowa chochita, kotayira nthawi kwawo amangopita m'misonkhano muja. Ndi chifukwa lero ngakhale DPP ipite ku Lilongwe, ipite ku Potoko, ipite chigawo chapakati ku Chinji, misonkhano kumazaza anthu kwambiri. Chipani chomwechi chimene tikuyembekeza kuti tichichose boma 2025 ichi, chikapita kumwerako, misonkhano yake kumakhala ndi anthu ochuluka. Zimenezo zilibe kanthu. Inu simunaone PDP idapita ku kuja ku Potoko, idapita kuja chigawo chapakati ku Lilongwe kwenikweni, lumunthu lidali kumene kokongoti kodi zikukhala bwanji? Kungokhala ngati Lilongwe yonse yagwirizana kuti ife tidzavotera Nankhumwa. Zimene zichatu ndi zizindikiro zikuluzikulu. Nde Amalawi ambiri akufuna kuti UDF ibwerere boma. Chimene ngakuuze ndi chimenecho. Ndipo anthu akuona kuchedwa kuti kodi UDF ipangisa liti msonkhano, chifukwa anthu ena sakukhulupirira kuti kodi zichitikadi, kodi UDF ija pa ballot paper ikapezekadi? Ndi anthu sakukhulupirira. Kusonkhano kumukayankhule zinthu za nzeru kumeneko zoti zalimbise mtima masapota. Sitikufuna masapota kuti abwerera kale. Achokenso mchipanimo, chifukwa anthu abweratu. Ife tabwerakotu, tinali kwinako, pano tachokapo umene kucha, tabwera kumuzi kwathu, ku chipani chathu. Tilipo anthu ochuluka kwambiri. Nde kupulumutsa Malawi kuli m'manja mwathu. Kupulumutsa Malawi kuli m'manja mwa inu atsogoleri athu a chipani cha UDF, chifukwa dziko limunaliyendetsa bwino mu nthawi yanu, munalibe china chilichonse chovuta. Pano zimene mudapangazo munaziperekera sembe moyo wakusogolo, moyo wakusogolo kwake ndi kuno kumene tafika kuno, pamene anthu akukufunanipa, chifukwa dziko limunaliyendetsa bwino. Chipani chimene chitu Amalawi si chipani wamba, ndi chija chinabweretsa democracy chija, ndi chija chidapangisa kuti anthu azikhala ndi zofunda zabwino, ndi chija chidapangisa kuti anthu azikhala ndi magalimoto, ndi chija chidapangisa chija kuti anthu azikhala ndi manyumba abwino, wina aliyense azikhala ndi nyumba, ndi chija chinapangisa kuti munthu azikhala ndi ukhondo, kumwa madzi a ukhondo. Mbuyomo kunalibe mipope, mijigo kunalibe mbuyomo. Ndiye musamayiwale, ndi chipani chija chimapanga anthu kumakalima maoje mati masafu kumenecho kumalandira ndalama. Ndi chipani chaketu ichichi tikunenachi kuti 2025 Amalawi ambiri akhozekera kuti achivotere. Izi ndikuyankhulira ena anu oti mwangobadwa kumene, simukudziwa kuti kodi mbuyo muzikoli anthu amaliva kukoma motani. Mwangobadwira mmasoka, ikulamulira DPP, ikulamulira MCP. Kubadwa ndi kukulira mmasoka mokhamokha, kuyamba kuliona dzikoli kuti kodi dziko limakhala bwanji, mmasoka mokhamokha. Ndiye tikufuna kuti chipani ichi pamene chikutenga boma 2025 ino, Amalawi, ndinene kuti pamene tikupita ku zisankho 2025, ndikudziwa kuti ino Amalawi nonse mukukhulupirira kuti chipani chimenechi chidzasintha zinthu, chifukwa ndi chipani choyera. Sizili ngati zipani zinazi.